Bunã seara, vruts mutritori, shi ghini vinit la altã muabeti armãneascã. Adzã u am oaspitã Sorina Nicolae Gheorghiu. Sorina s-aflã Bucureshti, di anda eara njicã, avea mari mirachi, em ti giocuri, em ti limba armãneascã, em ti cãntitsi, shi va nã dzãcã ma multi ti lucrili aesti. Bitisi Facultatea di Limbi shi Literaturi Xeani, lucreadzã tu dumenia di programari, tu dumenia di IT, shi ari adratã anj di dzãli turlii, turlii di eventuri shi turlii, turlii di muabets, fu em tu CTRM, em tu Pilisterlu, iu giucã multsã, multsã anj shi ashi cã va nã zburascã ti tuti aesti multi mshati, ti multa ei experientsã mshatã tu lumea armãneascã, acã easti multu tinirã. Ashi cã, Sorina, ghini vinish! Ghini ti aflai, Alexandra, mi hãrsescu shi mini s-escu aua. Shi noi nã hãrsim. Dãm cali la muabeti. Ashi easti, dãm cali la muabeti. Shi noi nã hãrsim multu cã eshti aua. Noi, cafi oarã, dãm cali cu ntribarea, dzãtsem, clasicã, di soia ta. Tsi pots s-nã dzãts di taifa ta? Soia mea, a mei suntu di Afumats, doilji, eara vitsinj di njits, unã casã avea namisa di elj, ashi cã criscurã deadun. Pãpãnjlji vinirã Afumats, ninti di aestã furã mãzãrenj, cama ninti cu depurtãrli, ca tuts armãnjlji, di Machidunii elj, ashi, di loc, tuts. Tata... Dzã-li numili, ma s-vrei. Dzã-li numili, ma s-vrei. Tata easti Oani al Teua Colainlor, shi mama easti di la Iepuri. Dapoaia babili, baba di la tata di la Todanji shi baba di la mama di la Goga. Aestã shi pi shcurtu. Pi shcurtu. Tsi mindueshti cã loashi tini di la taifa ta? Oh, tsi loai di la taifa mea. Sigura, mirachea ti gioc. Di la tata loai shi mirachea aestã ti lumea armãneascã, sigura cã di altu iuva nu aveam di iu. Tsi loai? Mama dzãtsi cã nj-aduc cu baba ei. Nu acãtsai, ma ea shi dzãtsi cã nj-aduc cu baba ei. Mshat. Altsã dzãc cã nj-aduc cu baba. Tora, ca shtii, easti cafi un dupã cum veadi. Cãti niheamã, cãti niheamã, dzãc cã loai cãti niheamã di la cafi un. E, ashi nai ma ghini. Tini zburãshti multu mshat armãneashti, minduescu cã nvitsash acasã. Acasã, acasã, e. Di njicã. Prota limbã armãneascã fu, dapoaia acãtsai s-nvets mucãneashti shi alanti. Shi nj-aveai dzãsã cãndu zburãm shi aestã nji pãru multu mshat, minduescu cã tora s-leagã s-ti ntreb, cã ai adratã shi ndauã ceasuri, anda earai njicã, ceasuri di limba armãneascã, la unã sculii. Earai njicã shi ti nvitsarã vahi niheam, nu, cum s-zburãshti, s-angrãpseshti pi armãneashti. Dzã-nã niheam ti aestu lucru, cã mini nu earam shi nji pari multu mshat cã s-adrã ashi tsiva, acã ti shcurtu chiro. E, s-adrã iuva anvãrliga di 99, dzãc, aclo, nu tsãn minti tora. Mini aveam vãrã 7 anj, 8 anj, pri aclo. Shi adram, s-adrã sculia armãneascã shi adram, optsional eara. Nu aveam parei ti cafi ilichii, cã nu s-putea, aveam mash dauã dascali shi earam tu parei ma multsã, ashitsi. Mini earam di atselj ma njits, cari mizi shtea s-scrii, atumtsea nvitsa. Shi pãnã di 10 anj nji pari cã eara pareia tu cari earam eu shi dapoaia pareia alantã cu ma mãri shi cãtã liceu shi aeshti multu ma mãri. Eara multu mshat, adrãm shi tabere verli shi atseali li tsãn minti multu ghini, ti mini furã multu, multu mshati, cã earam tuts armãnj aclotsi, parei, tuts cilimeanj. Iu vã dutseats? Iu eara taberli? Un, prota eara Zizin shi daua Bushteni. E, shi suntu adutseri aminti multu mshati ti mini atseali. Zburats armãneashti trã di voi? Sigura, sigura. Adram giocuri, tut, nvitsam s-giucãm un di la alantu, aeshti ma mãri nvitsa atselj njits. Cari va s-dzãcã cã aestã poati s-hibã, s-dzãtsem, unã culai ti tsi nã minduim tuts, di cum s-tsãnem em limba, em giocurli, turlia aestã di interactsiuni, s-dzãtsem. E, sigura, sigura. Njitslji, ma s-aibã sutsatã di njits cu altsã dit idyea mileti, eu dzãc cã cama multu lji tradz. Ashi easti. Shi va s-zburãm niheam ma multu, cama dapoaia, shtii, alti, dzãtsem, turlii di cum pots s-tradz oaminjlji cãtã lumea armãneascã, pãn tu soni tsi adrat voi la Pilisterlu easti unã ahtari culai, dzãtsem. Easti. Ama prota vrem s-ti ntreb, s-nã dzãts, ma s-vrei s-nã dzãts ndauã zboarã, shtii, tsi nvitsash tini. Tsã alipseshi facultatea di limbi xeani, ama cãndu ahurhish cu facultatea, ahurhishi shi cu lucrul. Dzã-nã cum fu chirolu atsel. Mini tu liceu aveam adratã IT shi cãndu ahurhii, atsea fu prota oarã cãndu vidzui tsi easti IT-ul, cã nu shteam. Shi nj-avu hari multu prota. Multu entuziasm, aclo tu ahurhitã, ma dapoaia iuva cãt mi mãrii, s-chiru niheamã shi pãnã agiumshu tu bitisitã, nu mata vream s-adar IT. Ashi cã nesh cãtã altã cali, cu limbi xeani, mini nj-arãsea multu limbili xeani. Shi adrai pi englezã shi ghirmanã. Ghirmana u shteam niheamã, engleza u shteam cama ghini. Shi pãn tu soni, ashi s-stihisi, cã nu pot s-dzãc cã cãftai mini s-neg cãtã IT, ma ashi furã, ashi s-featsi shi agiumshu pãn tu soni la unã firmã tu IT. Shi dzãsh, haidi s-ved cum easti, cã nj-arãsea, unãoarã nj-arãsea, hai s-ved, maca nica nj-arãseashti. Shi agiumshu aclo shi duchii cã nj-arãsea nica multu. Ashi cã dzãsh, a s-armãn aua. Fu zori s-ai em facultati, em lucru? Ai vãrã urnimii? E zori, nu? Easti zori. Ai vãrã urnimii trã di cum lipseashti s-adari ziga aestã cãndu vrei em s-nvets, em s-lucredz? Lipseashti s-ti achicãseascã niheamã shi atsel la cari lucredz shi s-ti agiutã. Eu dzãc cã easti, ma s-vrei s-li adari dauli, va s-zburãshti di prota, s-achicãseascã atsel la cari lucredz shi s-poatã s-ti agiutã s-nedz ninti. E, cã minduescu cã nu s-poati s-eshti tu dauã locuri tu idyiul chiro. Ashi cã fatsi di iuva s-ai niheam andrupãmãntu, minduescu. Ashi e. Ahurhishi partea di programari, di IT, pi lucru. Tsi acãtsash s-adari, cã shi dumenia aestã easti multu mari. Elj, cãndu acãtsai s-lucredz la elj, mi loarã shi mi anvitsarã ti tsi nji lipsea, cã tsi mini nu shteam aestã limbã di programari, limbajlu. Mini aveam anvitsatã altu tsiva, shteam niheamã ca cum lipseashti s-hibã, ma nu shteam tu tsi lucreadzã elj. Ashi cã elj nj-adrarã tutã anvitsarea dit ahurhitã shi adrai, furã prota 3 mesh, dapoaia adrai nica altsã 3 mesh pi altu limbaj, dzãsirã cã hai s-videm cã va ti bãgãm pi un proiectu cari lipseashti s-shtii dauli. Pãn tu soni tut cu protlu, agiumshu s-lucredz mash cu protlu. Shi prota tu ahurhitã adrai ma multi shi aoa shi di aclo pãnã s-andreapsi lucrul shi s-andreapsi echipa tu cari agiumshu s-lucredz. Shi tsi adram, cã ghini, tora mini am unã adyi di la lucru. Ashi cã nu pot s-dzãc cã adar tora, ma tsi adram, eara, cum dzãc, andrupari ti production support, nu shtiu cum. Andrupari ti, s-dzãtsem, production ti atselj tsi adarã codlu, cari va s-dzãcã, nu? Tsi adarã produslu, tsi adarã tsi vindi emburlãchea, i nu? S-dzãc ashi unã turlii, e. Tsi adram eara cã atumtsea cãndu avea tsiva tsi nu imna ghini, nã adrau, nã pitritsea a nauã tsi nu nidzea. Elj videa pi partea lor, cum dzãc, tsi videa elj cã nu neadzi. Shi dapoaia nã dzãtsea a nauã shi mini earam atsea tsi lipsea s-ljau tuti aesti bilei, s-intru tu cod, s-ved iu easti bileaia, tsi s-fatsi, cãtse easti ashi, cãtse nu neadzi cum lipseashti shi dapoaia s-lã bag shi un culai cum s-adarã, ta s-u adarã ma ghini. Shi lã pitritseam pripunearea mea ti cum minduiam eu cã prota shi di prota adram mini partea aestã, iu mini angrãpseam codlu. Dapoaia tricui pi mini s-ved iu easti bileaia shi s-lã adar pripunearea. Shi lã adram pripunearea cu tsi lipseashti s-adarã, ma s-eara aeshti ma mãri sinfuni shi dzãtsea cã e bunã, u pitritseam ma largu shi s-adra. Bun, cari va dzãcã cã lipseashti s-eshti niheam tu mesi di sinferuri, cã atsel tsi ufiliseashti produslu tsi-l vindets, va tuti s-hibã buni, s-neagã multu ghini shi atselj tsi lipseashti s-andreagã bileili, s-minduescu cã ta s-andredz unã bilei ma njicã, lipseashti s-nu aspardzã, s-nu adari unã bilei ma mari, ashi cã lipseashti totna s-zburãshti trã di dauli pãrtsã, s-vedz tsi easti ghini ti adrari, minduescu. E, aveam andamusi cu tuts, eu shideam shi zburam. Eu lã dzãtseam, haidi cã nã numea, mutrea, am 10 cari nji dzãsirã tu un mes cã au bilea aestã, lipseashti s-u andridzem. Aeshti ma mãri cari shtea shi tsi pãradz lipseashti s-bagã shi cãt custuseashti shi ashi, dzãtsea, haidi, lasã cã nu e ashi mari bilea. Shi dapoaia lipsea s-lã dzãts alãntor, nu, nu easti ahtari. E, tu ahurhitã mini lipsea shi s-tsãn ligãtura cu elj shi s-lã dzãc cã shtiu cã nu easti mshat tsi e aclo, shtiu cã nu tsã neadzi, cã ashi, ma tsi s-adrãm, ashi va s-hibã. E. Cum u vedz tini partea aestã di nvitsari dipriunã tu dumenia ta? Nvets, nvets dipriunã, cu itsi s-hibã. Ma, eu dzãc cã tu itsi dumenii nvets dipriunã. Nu shtiu, ma s-hibã vãrã, eu dzãc cã tsi anvitsai, ashi armãni nica 10 anj di aoa shi nclo. Tu itsi dumenii nvets, aoatsi nvets, tora limbajlu tu cari lucredz eu nu easti un nãu, easti un multu, multu vechi, s-ufiliseashti tu dumenia bancarã. Shi aoa el nu creashti, el armãni ashi cum easti, ashi cã dzãc cã aclotsi nu ari multi ti anvitsari, tamam ti partea atsea, ma ti tuti pãrtsãli alanti, tsi ai ti adrari tu la lucru, nvets cafi dzuã. Tu limbajli aesti cama nãi, escu sigura cã s-alãxescu dipriunã shi aclotsi cama multã nvitsari. Ai vãrãoarã fricã di, dzãtsem, alãxarea aestã tu lumea noastrã cu inteligentsa artificialã, cari va s-dzãcã cã ti mindueshti vãrãoarã cã va s-hibã multu ma ptsãni locuri ta s-lucreadzã atselj tsi suntu tu IT? Ti mindueshti vãrãoarã shi la aestã bilei, i nu? Sigura, tora, shi tora ari inteligentsa artificialã cari adarã multi lucri, ashi cã cãt nclo nidzem, tora nu pot s-dzãc cã va s-poatã dip, dip fãrã oaminj, cã tut tsã lipseashti, tut omlu shtii cum mindueashti omlu ma ghini. Cum multu mushat nji dzãsesh tini cãndu zburãm cã pãn tu soni, aclo iu nu pots s-badz, sau, bun, pots s-badz, ama lipseashti s-badz shi un om, easti la tut tsi mutreashti s-ufiliseshti atsea interfatsii, atsel program, ca un om, s-ufiliseshti, s-vedz cum, tsi s-fatsi cu ea, tsi pots s-adari, tsi nu easti ghini. Shi aua minduescu cã dealihea lipseashti s-eshti om, ta s-shtii cum pots s-u mutreshti ca un om, s-vedz tsi easti ghini shi tsi nu easti. Cum mindueashti shi altu om, ta s-pots s-ducheshti. E, ashi easti, ti atsea cã cãtivãrãoarã s-poati ca parea tsi adarã programlu s-dzãcã, a, multu ghini, aflãm unã culai multu lishoarã ta s-adrãm nu shtiu tsi, ama atselj tsi ufilisescu programlu nu duchescu cã easti culai lishoarã, duchescu cã easti tsiva ici intuitiv. Shi minduescu cã ti aesti lucri fatsi s-ai un om. Shi atsea, iara cãndu adarã vãrã program, elj minduescu cã l-adrarã ghini shi cã nu ari tsi bilei s-easã. Shi dapoaia, dupã un an, doi, trei, tsintsi, dupã ca shtii cãts anj, ducheshti cã easti un cari adrã ca shtii tsi, multu ahoryea di tut alantsã, shi aclo e shi bileaia n cali. E, ashi cã s-pari cã nu va nã ia la tuts pãnea di la gurã inteligentsa artificialã, cari va s-dzãcã cã ma avem nica elpidã. Nica niscãntsã anj avem. Nica niscãntsã anj, e. Avem unã ntribari di la Flori Costea, cari dzãtsi, tsi turlii di aplicatsii, di hãlãts IT, cama lishoari pot s-hibã adrati ti andruparea a limbãljei armãneascã. Ai vãrã idei? Ti ashi tsiva? Tsi dzãc, ti anvitsarea a limbãljei, mea, cum easti Duolingo, nj-yini tora tu minti, cari easti unã aplicatsii multu bunã. Ti, mea, shi tsiva cari iu s-pots s-ascultsã podcasturi pi armãneashti, s-li ai aclotsi shi s-hibã ma multi unã oarã, nu mash un. Shi dapoaia vãrã aplicatsii, iara, iu s-pots s-ascultsã tsiva armãnescu, s-ai tamam mash ti aestã. Cã mea shi pi tsi avem pi YouTube, ma s-intri pi vãrã cãntic armãnescu, icã pi vãrã tsiva, YouTube pãn tu soni ti scoati di aclo, ti dutsi altuiuva. E, ashi easti, ari algoritmul a lui. E, s-ai tsiva tamam, s-pots s-shtii cã, mea, voi s-ascultu unã carti pi armãneashti, voi s-ascultu tsi s-hibã pi armãneashti, s-pot s-mi duc. Cari va s-dzãcã cã s-hibã unã turlii di aplicatsii, programã, iu ai tut conținutlu pi armãneashti, tsi pots s-lu ufiliseshti. E, ashi, aestã nj-yini tora tu minti. E, ari noimã. Poati va s-adarã. Bun, vream s-ti ntreb tora ma multi shi di minarea ta tu lumea armãneascã, cari dzãsesh cã ahurhi di njicã. Di njicã, multu njicã. Cum ahurhi mirachea? Mirachea ahurhi cã eu nidzeam cu tata, iutsido eara el, cã s-dutsea, nitsi nu eara sutsatã atumtsea, iu s-dutsea, hop shi eu. Ashi cã earam aclo cãndu ahurhirã cu Pilisterlu, cãndu s-dutsea la cashti eventuri, earam shi mini. Shi eu dzãc cã di aoa. Cã tsi earam dipriunã anvãrliga di multsã armãnj, cã nu achicãseam eu tsi adra elj, cã aveam 8 anj, 7 anj, pri aclo. Ma cã earam anvãrligatã di armãnj dipriunã, eu dzãc cã di aclo ahurhi. Shi tut tu chirolu atsel, ma ghini tini earai nica njicã, minduescu, ahurhi shi parea Pilisterlu. Cu protlu bãrnu cari eara ma mãri di tini. Shi tu protlu bãrnu nu earai shi tini. Ama, dapoaia, tsi s-fatsi? E, nu earam tu protlu bãrnu, ma earam cãndu giuca, earam aclotsi cãndu s-andãmusea, lji ascultam cum cãntã shi tut mi minduiam cã va s-crescu shi mini pãn tu soni shi va s-pot shi mini s-intru tu Pilisterlu. Shi dapoaia, tu 2006, deadirã hãbari cã vor s-acatsã un bãrnu nãu. Shi cum avdzãi, dzãsh, tora easti chirolu. Haidi shi mini. Shi atumtsea intrai tu Pilisterlu, tu 2006, s-ahurhi unã parei nauã, eara nica niscãntsã dit atselj dit protlu bãrnu, atselj cama njitsi dit protlu bãrnu. Shi neasim aclo, nvitsãm giocurli. Na, tsi shtea shi elj atumtsea, ghini cã eu li shteam. Maca earam aclo totna, li shteam. Ma adrãm ashi unã parei, multi feati shi ptsãnj ficiori, cã ashi fu. Shi atsel fu bãrnul tu cari intrai mini, tu Pilisterlu. Atumtsea cari vã nvitsã partea di giocuri? Acã tini li shteai, ama shtia alantsã ficiori shi feati tsi nu li shtea. Cari adrã partea? E, eara Marusha, di cãti shtiu mini, ea dzãsi cã va s-adarã shi a ei fu ideea. Shi dapoaia eara dit protlu bãrnu, eara Ianula, eara Ana Granzulea Nicea, tora. Shi George Câju eara shi el, eara nica niscãntsã dit atsel protlu bãrnu cari armasirã ca shi s-nã agiutã, cã noi atumtsea mizi intram, nu shteam cu tsi s-mãcã. Protlu spectacol, tsi-l tsãn minti, tu cari intrai, fu un tu cari s-cãntã, ia cã nj-adush aminti tora. E, ashi cã tu protlu cãntai. La Arcub. La sala Arcub. Ashi nj-aduc eu aminti. Bucureshti, e. Protlu, e, Bucureshti, la sala Arcub shi fu un spectacol tu cari cãntai, nu giucai. A, bun. Shi tsã aduts aminti tsi cãntitsi aveats tu repertoriu? I nu, earai njicã? Nu, nu, earai njicã. Nu tsãn minti tora. Shi mash cãntat, nu giucat itsi? E, eu ashi tsãn minti cã fu ma multu cu cãntat. Fu cu, icã eu mash cãntai, nu shtiu, nji pari cã niscãntsã shi giucarã, ma shtiu cã eu fui tu partea cari cãntã. Bun, pi anarga, pi anarga s-ncljigã shi parea, minduescu. S-ma shi alãxirã desi achicãsii ghini. Ama tsi adrat dapoaia, anda earats, vã shteats cama ghini shi ma aveats criscutã niheam, tsi proiecti adrat? Aestu protlu bãrnu, ti amãrtii, nu tsãnu multu. Nu tsãn minti shi eu tora cãtse s-asparsi, ma tsãnu pãnã iuva tu 2007. Shtiu cã acãtsãm Primuveara Armãnjlor tu 2007 shi acãtsãm nica niscãnti spectacole, nu shtiu, ma s-nu alãtusescu, vahi Dzãlili a Culturii Armãneshti dit anlu atsel, nu tsãn minti ghini. Ma pãnã tu bitisita al 2007, nu shtiu tsi s-featsi, cã s-asparsi. Aeshti di protlu bãrnu numata eara shi armasi Pilisterlu ashi, iuva, iuva. Nu eara iuva. Shi tu 2008, dapoaia, ahurhim un altu nãu bãrnu, iu vinirã oaminj nãi, eara dit atsel, dit bãrnul di dininti, earam vãrã trei cari armasim, earam mini, eara Gina Papacu, cusudina mea, shi Nicoleta Mihu, Cristi Naca, nica vãrã doi. Shi dapoaia alantsã vinirã tuts nãi. Shi bãrnul aestu fu atsel cari armasi pãnã amãnat, 2017, 18. A, avu banã lungã. Aestu bãrnu avu banã lungã. Pri iu giucats? Protlu spectacol cu bãrnul aestu fu la Dzãlili a Culturii Armãneshti, ia cã aestu lu tsãn minti multu ghini. Trapsim tutã veara ta s-nã andridzem, s-adrãm giocurli, cã atumtsea fu ti noi cãndu sh-adrãm niscãnti coregrafii cama niarmãneshti, s-dzãc ashi, tora. Vrum s-adrãm ca unã turlii s-hibã tsiva ti scenã shi tsi s-hibã gioclu armãnescu bãgat ca ti scenã. Shi atumtsea li adrãm protili coregrafii cama mãri, s-dzãc ashi. Ma dapoaia earam, 2009 earam tu Ghirmãnii, la un eventu aclo, tsi fu multu, multu mushat. Fum shi parei mari, cã aclotsi fum shi cu Iholu. Dapoaia giucãm la turlii, turlii di eventuri Bucureshti, la Muzeul Ahoariei, iu ma giucãm? Sighișoara. Dzãlili a Bucureshtiului, Sighișoara, avum multi, suntu ahãt multi cã nu shtiu s-li dzãc tora. Aveam cafi sãmbãtã, cafi dumãnicã, giucam iuva. Ca baia. Aestã e, ca baia, multi. Shi aveats ahurhitã s-giucats shi pi la numtsã? I aestã fu cama dapoaia? Nu, ca di atumtsea, di atumtsea aveam ahurhitã s-giucãm shi la numtsã, pãtigiunj, la arãdz. Cum u vedz tini aestã? Minduescu cã easti mushat s-fats parti, s-eshti aclo tu unã dzuã cu multã harauã ti unã taifã. Easti. Vedz cã s-hãrsescu cã ti ved, tora, unã nveastã u tsãn minti shi eu multu ghini, avea ahãtã harauã cãndu vidzea Pilisterlu cã giuca. Eara aclo dininti, eara aclo dininti, bãtea pãnjli, giuca shi ea u tsãn minti shi nu shtiu ma s-u agãrshescu vãrãoarã. Ma di aradã, s-hãrsescu, di multi ori nidzeam fãrã s-shtii bãgrangheadzlji, zbura cu noi, ca shtii, vãrã sots, vãrã socru, vãrã cariva calisit la numtã shi grangheadzlji nu shtea tsiva. Voi earats ca unã turlii di pishchesi ti grangheadzlji. Ashi. Aestã e mushat. Tsã aduts aminti shi, dzãtsem, alti spectacoli niheam ma ahoryea, iu s-featsi tsiva niheam ti hazi, niheam ca bileai, i niheam mushat, tsiva tsi vã inshi ghini? Ti hazi fu cã armãtsli tsi li aveam noi eara, prota shi prota eara atseali di veclji, cari avea 50 di anj niscãnti, shi noi earam prota, aveam 15, 16, 17 di anj, slaghi tuts. Cama njits? Cama njits, shidea pi noi cum shidea. Shi aveam spectacole multi, tu cari icã cãdea vãrã poalã di la vãrã featã, cãdea vãrã bãrnu di la vãrã ficior. A njia nj-arichishurã pãputsa di cicior unãoarã shi acatsu giucãndalui, cã nu puteam s-gioc fãrã pãputsã. Ashi cã ahtãri aveam dipriunã, eara pãnã nu adrãm armãts cari eara adrati dupã noi, cafi un sh-avea armata lui shi atseali yinea ma ghini shi nu mata s-arupea, nu mata s-chirea tsiva. Nu s-chirea tsiva. Avum multi, multi cripãri, dzãc ashi. Ma noi adram hazi cafi oarã. Itsi s-hibã, ti noi eara, earam shicãgii. Sigur, cã easti mushat. Cãndu eshti tu parei mari, shi ahtãri lucri nu suntu ahtãri bilei mãri, pãn tu soni. Ashi easti. Cum ducheshti tini ideea aestã s-giots shi s-ai oaminj tsi ti mutrescu? Easti tsiva mushat, cari va dzãcã cã easti unã turlii di zburari, di limbã. pit cari dzãts tsiva a omlui tsi ti mutreashti. E, e. Easti multu mushat. Nj-avu hari multu partea aestã, cã tsi, niscãntiori shi nea s-nã dzãcã multsã cã lã arãsi multu cum giucãm, shi easti unã harauã. Acã niscãntiori, ma s-shteai cã ti mutrescu multsã, tsã eara niheamã s-nu alãtuseshti, s-nu tsiva. Ma di ma multi ori eara niheamã emotsii, ma di ma multi ori eara haraua. Cãndu ahurhim cu parea aestã di 2008, s-featsi cã earam isa ficiori cu feati aproapea shi adrãm giocurli tu prechi. Shi ficiorlu cu cari giucai mini prota multsã anj, giucam tu cap cu el shi el, acã avea tricutã vãrã 3 anj, 4 anj, el nica trimura cafi oarã ninti s-ahurhim, trimura shi dapoaia dupã tsi ahurheam, eara ma ghini. Easti multu interesantu ti atsea cã ashi him noi oaminjlji, niheamã emotsii nu s-poati s-nu aibã. Shi ari cari s-nveatsã ma agonja, ari ti cari treatsi ma multu chiro pãnã s-nveatsã cu duchearea aestã, cãndu eshti dininti a oaminjlor shi ti mutrescu tuts pi tini shi lipseashti s-nu alãtuseshti. Acã pãn tu soni, alatusli, voi ma multu li shtits, cã atselj tsi vã mutrescu nu totna li acatsã. Ashi easti, ma cãndu eshti aclo, tsã si pari cã va s-veadã itsi lucru tsi nu fu ghini. Mea, tora, mutrinda lui Iola Pilisterlu, shi cãndu earam s-lji ved, dupã tsi bitisirã, vinirã s-mi ntreabã: „Cum fu, cum fu?” Shi eu dzãc: „Multu ghini, nu shtiu, cã nu s-veadi tsiva alãtusit.” Shi elj shtea cã tsiva nu fu ashi cum... Ashi easti, dealihea easti cã nu li vedz. Cãndu mutreshti, ti hãrseshti di gioc shi ahãt. Ghini cã nã hãrseam di gioc shi cãndu giucam, ma ai iuva aclo tsi ti mindueshti cã, ah, aclo, nu shtiu tsi, nu adrai. Ghini, minduescu cã easti mushat shi tsi ligãturã s-adarã trã di atselj tsi suntu tu parei. Ti atsea cã acãtsats s-vã shtits un pi alantu, cari ari emotsii, cari nu ari emotsii, cari ari unã stãmãnã cama greauã, cari ari un chiro cama greu, cari ari un chiro bun. Shi minduescu cã ahurheshti niheam shi s-ti agiuts. Cã nu ai tsi s-adari. E, ti adari sots, cã shi shedz ahãt multu chiro deadun. Noi nã videam la sutsatã, shideam sãhãts. Bitiseam ti giucari, shideam sh-cama, dapoaia nidzeam shi priimnari, cã nidzeam s-mãcãm tsiva. Eara sãhãts multi tsi li shidzum deadun shi sigura cã ti adari sots. Voi, tora cã zburãm di giocuri, s-nã dzãts niheam, shtii, mirachea ta ti alti giocuri, nu mash giocuri armãneshti. Tuti. Tuti. Tuti giocurli, e. E, adrai, mini vrui s-anvets dipriunã, itsi s-hibã, avdzam di cãti vãrã gioc, haidi shi mini s-ved. Shi nesh s-anvets shi dans contemporan, cari easti, nji si pãru naima, naima mushatlu di tuti. Salsa, bachata, aesti furã iara dit protili, dans sportiv, nu shtiu cum s-dzãc pi armãneashti. Giocul, rumba, vals vienez, ahtãri. Tango, Cha-cha? Giocurli mucãneshti, e, shi cha-cha, shi tora cama ncoa, mi acãtsai di cursuri di kizomba, cari easti un gioc di Angola. Shi aestu lu tsãnui ma multu, cã tsi alanti nidzeam cãt nidzeam shi pãn tu soni alãsam shi nidzeam ti altu tsiva. Mi acãtsam di altu. Shi aestu lu tsãnui ma multu. Dzã-nã niheam tsi easti, cum easti kizomba. Mini am vidzutã shi ndauã videouri, ama cari suntu, dzãtsem, sturili, tsi lipseashti s-adari, cum easti duhlu al kizomba? Easti un gioc di parei. El easti dit Angola, dit Africa. Mini cãndu avdzãi di kizomba, earam cu sutsata la un eventu shi ashi s-tihisi cã aclo la eventul atsel, ninga noi avea Angola, avea elj expozitsia lor shi zburãi cu ficiorlji atselj di aclo, cã videam cã gioacã shi nj-arãsi multu di multu. El ca gioc nu easti ti, dzãc ashi, ti scenã, easti un gioc di tini giots aclotsi shi altu tsiva nu, tsi s-va s-facã anvãrliga di tini, mash giucarea atsea easti importantã. Aha, mash duchearea. E, duchearea, duchearea. Shi tora el, ca tu itsi gioc, ishirã ma multi lumãchi dit el. Kizomba easti cama, cum dzãc, a lor di aclotsi, ashi cum s-giuca elj. Au shi semba, cari easti, eara unã turlii cama traditsionalã. Shi adrarã dapoaia Urban Kiz, cari easti unã turlii alãxit cu hip-hop. Oho. E, shi aestu easti multu, multu interesantu. Cum vedz tini gioclu contemporan, în general? Cã tora mi minduiam cã ai vidzutã multi, cum s-duchescu shi dinãuntru, nu mash pi YouTube. Lipseashti s-ai ducheari multã ti gioclu contemporan, cãtse aclotsi dealihea truplu a tãu aspuni pirmitlu a cãnticlui shi a tsi ducheshti tini shi s-veadi multu. Mini, cãndu adrai, cãndu neshu di nvitsai gioc contemporan, nu shtiu cum s-dzãc, dupã tsi nvitsai niheamã, duchii cã cãndu giucam itsi altu lucru, truplu a meu s-mina ahoryea, dupã tsi anvitsai gioc contemporan. Easti aclo tsiva, e maghii, nu shtiu s-dzãc cu... Ma multu, multu, multu mushat. A njia di nafoarã, nu am adratã gioc contemporan, a njia di nafoarã nji pari cãti vãrãoarã zori s-lu achicãseshti, cãti vãrãoarã multu mushat s-lu mutreshti. Depinde multu di, dzãtsem, di spectacol, di tsi gioc easti, di cari lu mindueashti, di coregraf. Tora nj-aduc aminti, shi nu mi aveam minduitã la aestã ninti di emisii, nj-aduc aminti cã eram, cãndu eram tu liceu, eram la Un Tango Más, cari fu un spectacol multu mushat, al Răzvan Mazilu. Shi ahurhea di la tango, ama nu eara mash tango, eara tutã unã isturii shi eara multu gioc contemporan. Shi nji pãru multu mushat, nji si dusi tu suflit, sãhatea atsea cãt shidzui aclo, nji pãru tsiva multu ahoryea. Ama am vidzutã shi spectacole di gioc contemporan, iu nu achicãsescu tsi s-fatsi. Tini cum li ducheshti aesti, dzãtsem, diafurei? Eu dzãc cã maca easti minduit di vãrã cari easti multu bun tu tsi adarã, va s-ducheshti. Ashi nji pari a njia di tuti tsi li vidzui. E. E bunã apandisea, ashi easti, cari va s-dzãcã cã, ca tu itsi lucru, ari shi gioc contemporan cama bun shi gioc contemporan cama, ashi easti, cama ciruc. Pãn tu soni, gioclu easti unã temã multu mushatã, ti atsea cã easti un actu cultural shi pãn tu soni tsi adrat voi la Pilisterlu eara un actu cultural armãnescu. Shi ghini, easti cã Pilisterlu nica gioacã. Vream s-ti ntreb niheam shi cum tsã pãru partea di coregrafie. Ti atsea cã, desi achicãsii ghini, tini adrash niheam shi partea aestã, nu mash giucarea. E, protili coregrafii la Pilisterlu furã adrati tu atsel protlu bãrnu, avea elj un multu mushatã pi cãnticlu Drum, drum. Shi atumtsea s-adrarã niscãnti cumãts di coregrafii. Dapoaia noi cãndu ahurhim cu bãrnul di 2008, iu earam isa ficiori, feati shi adrãm, dzãsim, hai s-giucãm pi prechi shi hai s-adrãm niheamã coregrafii, nã minduim cum s-li adrãm. Tora ideea atumtsea s-ahurhim coregrafii fu ali Ianulã. Io, cã shi nj-arãsea s-gioc shi ashi, dzãsh, haidi, cã ti agiut shi io. Shi ashi, vrea cã s-nã minduim cum putem s-adrãm, tsi putem s-adrãm, pi cafi gioc, shi ashi ahurhim. Dapoaia mini nesh ma ninti. Tora, tsi dzãc, el, eu u vidzui ashi, gioclu armãnescu, el naima, naima mushatlu easti atsel iu nu ai coregrafii. Iu ai corlu atsel di trei dipli, mushat, ia, cum lji videm tu Gãrtsii cã gioacã. Ti mini atsel e naima mushatlu, iu vedz 100 di oaminj cã gioacã, cum suntu shi la numtsã pãn tu soni. Atsel e corlu mushat. Mash cã mushuteatsa lui easti atsea cã ari multsã oaminj cari gioacã. Cã easti corlu multu mari. Ma s-ai un cor di 10 oaminj, atsel sh-cheari multu dit mushuteatsã. Shi dapoaia noi cu Pilisterlu, cã nã alinam pi scenã, lumea, dunjaua yinea s-nã mutreascã. Duchim cã lipseashti s-adari niheamã, s-hibã tsiva mushat. Multsã nu putum s-adunãm, cã atsea va s-eara multu mushat, ma s-puteam s-adunãm 100 di oaminj, va s-eara tamam ghini. Ma tu 10 oaminj, dzãsim, haidi s-adrãm maca, s-lom gioclu armãnescu shi s-lu uidisim vãrã turlii, ta s-hibã shi cama ti scenã. Iara cã gioclu armãnescu shi corlu, cum easti el, s-shtii cã nji pari cã easti multu cum dzãc cã easti shi chizomba. El, tut s-fatsi aclo nuntru. Tut corlu easti tutã haraua a atsilor cari gioacã, cã tini ti vedz un alantu, cari ti mutreashti din afoarã, nu va s-ducheascã mari lucru. Aclotsi nuntru s-fatsi tut. E, shi ti atsea, maca cum badz ahtari lucru pi unã scenã, cã canda nu va s-ducheascã atsel cari ti mutreashti. Ashitsi tu unã coregrafii, shi aspunj muzica armãneascã shi aspunj giocurli cari suntu. Ma alãxiti niheamã, tora. Easti ghini, cã pãn tu soni easti tsiva yiu. Easti tsiva yiu. Tora cã, na, li alãxim shi cama multu, atsea e altã muabeti. Ma, tora, da, da. Nji pari shi cã mea cã furã tuti aesti coregrafii, canda lji trapsi niscãnti ori ma multu oaminjlji s-yinã la Pilisterlu shi aestã cã s-mãri parea easti tut un amintatic pãn tu soni. Tora suntu multsã, nji pari. E, suntu, suntu. Aestu easti un lucru bun, pãn tu soni. Suntu multsã. Cãndu ai multsã, pots s-adari. Minduescu cã pots s-adari. Tora suntu ca baia, adarã lucru bun parea cari armasi tora. Shi sigura minduescu cã fatsi s-aibã multsã oaminj, ti atsea cã la cafi un tu banã s-tihiseashti cãti tsiva, cãti vãrãoarã unã dzuã nu pots s-yinj s-giots, lipseashti s-ai multsã oaminj ta s-nu hibã ashi mari znjii, cara un s-nu ma ta poatã s-yinã atsea dzuã. E, e, shi aestã easti. Tora, tu Pilisterlu cafi oarã fu bileaia cu ficiorlji. Feati furã dipriunã multi, ficiorlji cama zori shi aclo dealihea, cãndu un nu putea, s-duchea. Ashi ma s-hibã ma multsã, e ma ghini. Nu poati un, ai di iu. Cari easti gioclu a tãu armãnescu tsi nai ma multu ti ariseashti? Samiotisa. Samiotisa. Nai ma, nai ma shi nai ma multu Samiotisa. Easti ritmolu. Nji pari nai ma mushatlu shi cum pots s-lu giots, ma nu zburãscu di Samiotisa atsea unjusitã di alãgari. Zburãscu di Samiotisa atsea ashtirnutã. Shi mini am mirachi ti Samiotisa shi easti cum dzãtseai tini, cã tsã ahurhish mindueara cum pots s-u giots, ti atsea cã cãndu easti cama ashtirnutã, dealihea minduescu cã easti niheam ca gioclu contemporan, ti atsea cã pots s-spunj multu di cum eshti tini. Cãndu easti cama ashtirnut, pots s-spunj tini. E, ai chiro, ai chiro. E, ai chiro, e, dealihea easti mushat, e. Tora ma vini unã ntribari. Tini cum vidzush niheam gioclu contemporan shi chizomba shi ahãnti. Cara s-ti ntreb tora, ai vãrã zbor, vãrã idee di cum easti duhlu a gioclui armãnescu? Oh, ashtirnut, eu ashi-l ved. Ashtirnut. Eu ashi-l ved cã easti, cã ashi lipseashti s-hibã gioclu armãnescu shi ashi easti el, atsel dealihea, ashtirnut. Shtiu cã ma s-mutreshti la cum gioacã Pilisterlu, pãn tu soni mash ashtirnut nu easti, ma. Ghini, Pilisterlu adarã un spectacol, adarã altu tsiva. E, e, e. E, ma mini ashi-l duchescu gioclu armãnescu, ashtirnut. Tsi chirem cãndu nã ahunjusim la gioc? Cum dzãsesh tini, ma s-ti ahunjuseshti, tini mash adari sh-gljoatili. Nu ai chiro tu mesi di eali s-ti hidz sh-tini, tini ca giucãtor, cã mea tsi vidzui tu ahãts anj di Pilisterlu easti cã cafi un om, cãndu gioacã, adarã shi gluiatili unã turlii ahoryea. Nu ari doi isa. Acã vidzui niscãnti ori cusurinj cari sh-adutsea. Easti dealihea. Ma cafi un li adarã ahoryea shi vahi cu multsã, multsã anj di giucari, cã tsiva vãrã profesionistu poati s-ascapã di aestã, ma armãni cu tini, cum caltsã tini ciciorlu, cum badz ciciorlu tu padi, cum caltsã, atsea easti ahoryea ti cafi om. Shi atsea lipseashti s-ai chiro ca s-u badz tu gioc. Cã tsi ma ca aladz, tu loc s-giots, nu ai iu. A, tsi mushat. Nu mi aveam minduitã ahãt multu la tsi alãxeashti agunjusearea i niagunjusearea. Ama dealihea easti cã ducheshti ma multu shi aspunj ma multu anda easti cama ashtirnut. Ghini, easti tsiva mushat shi tu un gioc agunjusit cum easti paidushca, cã aclo mushuteatsa easti s-ti duts di cama agonja, cama agonja, cama agonja, cama agonja. Ama easti un gioc. E, atsel, ashi easti el. E, e. Di vahi vgãrli tsi li avush, minduescu tu Gãrtsii, iu mata erai shi iu eara armãnj, tsã aduts aminti vãrã gioc, i vãrã giucãtor, i vãrã momentu, iu dzãsesh, a, tsi mushat, tsi mushat lã easi, ashi lipseashti s-hibã. I nu easti mash un. Mini cafi oarã cãndu gioacã vãrã shi nu gioc shi mini, shed shi mutrescu la cum gioacã omlu. Ashi cã suntu multsã. Nu shtiu s-dzãc un, cã vidzui multsã giucãtori multu, multu bunj. S-nj-avurã hari, icã giuca elj multu ghini, icã duchearea atsea tsi u avea atumtsea cãndu giuca, s-videa. Tora, Sorina, s-nji dzãts cum easti s-giots cu ciciorlu strumbulusit. Cum s-adarã shi gleatili? Tsi aspunj tu lumi? Easti zori. Easti zori shi lipseashti cari gioacã ningã tini s-ti tsãnã multu ghini. Shi aestã nã spunj cã u pãtsãsh. U pãtsãi, di dauã ori u pãtsãi, nu mash unã oarã. Cã, de, ashi s-fatsi. Unã oarã cãdzui, shi tu vãrã ndauã sãhãts lipsea s-giucãm, shi tsi s-adar, mi dush s-gioc, cã nu puteam s-nu gioc, eara parei adrat, earam preclji adrati. Aveam shi pãputsã analtsã, cã ashi li aveam tu dzua atsea. Shi vrui, nu vrui, giucai. Mi tsãnui multu ghini di cari eara ningã mini shi giucai. Altã oarã tut ashi u pãtsãi, nidzeam ta s-giucãm shi nidzeam cu vãrã taxi shi mini shideam dinãpoi tu mesi. Shi cãndu s-ies dit amaxi, ishi cari shidea ningã mini, nu tsãn minti tora cari eara. Ishi shi dzãsi cã eu va s-ies pi partea alantã. Shi mini ishii tut pri aclo. Shi pãnã s-apuc s-ies, s-scot ciciorlu, nji pimsi usha. Nji pimsi usha pisti cicior, nji si, atsea fu cama zori. Niheamã, ma fu ghini cã avu chiro s-treacã pãnã lipsea s-giucãm shi putui s-gioc, ma Cum easti duchearea cãndu giots tu cap? Easti unã borgi ma mari? Easti. Lipseashti. Easti unã borgi multu mari. Tsi tsãn minti di prota oarã cãndu giucai la Pilisterlu tu cap, eara tu parea atsea di 2006 shi giucãm iuva, iu loclu iu giucam eara analtu, ti cari easti di Bucureshti, Curtea Veche, shi nu eara unã scenã, eara, nu shtiu cum s-dzãc, eara analtu shi nu aveai tsiva s-ti tsãnã, puteai s-cadz di aclo. Shi noi giucam tamam pi mardzinã, cã aclo eara loclu, iu lipsea ca s-nã veadã dunjaua cari shidea mpadi shi nã mutrea. Shi atumtsea u duchii ashitsi cu emotsii multu mãri, cã eara shi prota oarã cãndu giucam tu cap shi nj-eara s-nu alãtusescu tsiva shi s-nu trag corlu dupã mini shi s-cãdem tuts. Aestã eara frica nai ma mari. Dupã atsea, dupã tsi u tricui atsea, alanti furã buni. Easti unã borgi, easti unã borgi mari, cã tini duts corlu. Tini lipseashti, shi tora easti mea, u minduescu shi la numtsã, nu mash tu spectacole, shi la numtsã, cãndu giots tu cap, lipseashti s-shtii pri iu s-duts corlu ca s-aibã loc tutã lumea, ta s-nu-lj tradz shi s-agiungã multu dipãrtats un di alantu, icã multu hiptsã un tu alantu. Aesti tuti caplu li adarã nai ma multu shi coada, ma lipseashti s-ti mindueshti la tuts alantsã dit cor, nu pots s-giots tini ashi cum s-vrei. Shi dapoaia, la Pilisterlu, tu cap, iara borgea eara cã tsi aveam coregrafii shi ca s-nu alãtusim, tutã borgea ti seamni, ca s-dãm seamnili ti cãndu lipsea s-adrãm ca shtii tsi lucru, eara la cap. Shi lipsea s-ti mindueshti, s-shtii cafi oarã, cãndu, cum. Mini, cãtse nu nj-arãsea, prota shi prota aveam featili distimeli shi cãndu lipsea s-acatsã ca shtii tsi cumatã di coregrafii, mutam distimelea shi mini nu nj-arãsea aestã, cãtse videa shi atselj cari nã mutrea shi shtea cã, a, tora. Ashi cã aveam acãtsatã, cã mutream cãtã elj shi lã dzãtseam din gurã cãt s-mi avdã mash elj. Aha, shi aestu eara semnul. E, shi aestu eara semnul. Shi duchea tsi avea ti adrari, alantsã, tora nu shtiu, ma s-duchi vãrãoarã vãrã. Ma isha. Ma borgea easti. Ti cari gioacã tu cap, tut corlu tini lu duts pãn tu soni. Cari easti borgea cãndu giots tu coadã? Nu shtiu, ma s-ai giucatã tu coadã? Minduescu cã... Am giucatã, e. Mini la Pilisterlu giucai tu cap mash vãrã 3 anj, dzãc ashi, dapoaia dzãsh cã lipseashti s-alãxim, s-nu hibã mash un om. Shi giucai tu coadã dapoaia pãnã amãnat. Shi aclo ai borgi, cãtse maca caplu lipseashti s-tragã corlu shi s-lu ducã, coada poati s-minã ma multu. Ai ma multu loc, pots s-ti duts shi cãtã ninti, shi cãtã dinãpoi, shi dapoaia lipseashti s-agiuts caplu dit coadã, cafi oarã. Cãtse iara, cum dzãtseam, cãndu tradzi caplu multu agonja, tini tu coadã lipseashti s-ti duts dupã el, s-nu armãnj, cã dapoaia agiungu oaminjlji multu dipãrtats shi sh-ascapã mãnjli. Ashi cã aestã zburãscu ma multu di numtsã, cã aclo tsi s-veadi. Iu easti corlu ma mari, s-ducheashti ma multu, tu cor di 10 oaminj nu e ashi mari bileaia. Dealihea easti cã ari multã creativitati shi ta s-giots tu coadã. Ari multu di multã creativitati. E, coada poati s-adarã ma multi lucri. E, tora cã zburãscu cu tini, duchescu tsi mushat easti cã tu gioclu armãnescu ai tuti, dzãtsem, tut misticolu aestu, tsi adarã caplu, tsi adarã coada, tsi adarã... Minduescu cã cãndu ljei cu tini vãrã om tsi nu easti armãn, tuti aesti nu s-ved di prota, minduescu. Shi fatsi s-li videm shi s-li achicãsim. Ti atsea cã suntu mushati. E, e. Voi s-ti ntreb, shi di tsi adrash tini tu CTARM, Consiliul a Tinirlor Armãnj dit Romãnia, di cãndu loash apofasea s-intri tu CTARM shi tsi adrat, tsi tsã avu hari aclo? Nu tsãn minti cãndu loai apofasea s-intru tu CTARM, eu mi stihisii la un andamusi di-a lor, iuva, dzãc, cãndu avea ahurhitã, nu shtiu, eara tu ahurhitã, tsãn minti cã zbura tsiva di vãrã vãgari yen, icã, nu shtiu ma s-eara yen. Shi nji pãru interesantu tsi adrã elj aclo. Eram nica njicã, nu aveam anj ta s-pot s-intru shi mini, ma dzãsh, lasã, s-shtiu, vãrãoarã, pisti vãrã 2 anj. Tora nu tsãn minti cãndu intrai tu CTRM, ma shi elj s-andãmusea tut la sutsatã, shi eu eram dipriunã la sutsatã. Dupã tsi adrai 16-17 di anj, pri aclo, iuva, dzãsh cã easti loc shi ti mini. Shtiu cã tu CTRM andreapsit multi eventuri, ashi cã, sigura, shi tini shtii cum s-andreadzi Primãveara Armãnjlor, 13 Yidzlu di Mai, tuti eventurli aesti, tsi nvitsash dit partea di andridzeari? Nvets s-adari di tuti la CTRM. Parea eara njicã, ashi cã ti andridzearea unui eventu lipsea cafi un s-adarã tut. Di la zbãrari cu, nu shtiu, lipsea turlii, turlii di cãrtsã, di la ca shtii tsi, nu shtiu, institutsii, cum s-lã dzãc. Institutsii, minduescu cã fatsi. Di la ca shtii tsi institutsii. Shi iara, cã easti aclo li nvets, lipsea s-lã pitrets e-mail, s-lã ljei pi telefon, s-ti duts pãnã aclotsi. S-vedz tuti aesti cum s-adarã. Tutã partea di mindueari a unui eventu. S-shtii tsi tsã lipseashti ca s-lu adari. Atsea, atsea, atsea. Paradzlji. Iara, cum lj-adunj shi tsi adari cu elj, cãti, tsi hãrgi ai, nvets multi lucri. Iara, la un njic alãndãrushi nu avea cari s-pãrãstãseascã shi vrui, nu vrui, dzãsh, hai, cã mini shtiu s-zburãscu armãneashti, va u scutem tu migdani. Angrãpsearea di discursuri, di prezentatori, iara li angrãpsii, nu shtiu cãts anj li angrãpsii, cã li loam di la un an la alantu, cã numata aveam idei pãn tu soni shi dzãsh, haidi s-videm tsi dzãsim shi an, shi tora shi 2 anj, shi li loam shi alãxim niheamã shi s-easã. Adari lucri la cari nitsi nu ti mindueshti cã va li nvets s-li adari. Ma fu multu ghini, nj-acãtsã multu ghini. Shi shtiu cã avets adratã shi multi eventuri, andamusi, cu YEN, Youth of European Nationalities. Cum fu aestã colaborari? Aesti iara furã multu, multu mshati, easti, pareili di aclo, oaminjlji cari yinea aclo, eara, prota cã eara di alti minoritãts shi s-pots s-zburãshti cu elj shi s-vedz elj ca minoritati iu suntu, tsi adarã ghini, tsi n-adarã ghini, s-pots s-nvets di la elj shi s-vedz ca tsi pots s-adari shi tini ma ghini. Dapoaia ashi cã cunushteai multsã oaminj, cã tsi nidzeai aclotsi la eventuri cãti unã stãmãnã shi shideai di zbor shi cu un shi cu alantu, di pisti tut, di tutã Evropa. Shi tsi adram aclotsi, cã tsi, cafi eventu aveai s-aledz tsi vrei s-adari. Shi earam, protlu an earam un workshop di zugrãpseari. Noi avum un artistu shi nã nvitsa s-adrãm comics. Iara, fu multu mushat, fu tsiva tsi altu iuva, nu shtiu iu va s-puteam s-adar. Altu an earam un workshop di cãntari. Iu adrãm un cãntic. Shi iara aclotsi avum ritmolu shi noi angrãpsim stihuri shi li shi cãntãm pãn tu soni. Ashi cã shi aestu fu tsiva tsi iara, nu shtiu iu va s-adram. Altu tsiva tsi fu. Ma furã ti cãntari niscãnti, earam shi la un di gioc, iu eara dãscãlitsa cari lu tsãnu, eara unã giucãtari multu, multu, multu bunã. Nj-avu hari multu di multu aclo, cã de. Shi nvets multi lucri. Vedz multsã oaminj, cu niscãntsã armash soatsã, nica shi tora. Ashi multu mushat. Fatsi. Fatsi, fatsi, fatsi. Ti tuts, ti tuts fatsi. Tora nj-da Vio unã ntribari, ari ma multi ntribãri. Unã di tini easti, tsi minoritati di tuti di la YEN tsã arisi nai ma multu? Shi cu tsi? Cum tsãnea limba lor, tsi tsã avu hari, cum tsãnea limba lor ma ghini, cum aprucheau tinirlji? Tora, nai ma multi informatsii, cã tsi shi zburãi di lucrul aestu chiro di ma multsã anj, fu cu rumanshii. Armash soatsã cu un ficior di la elj shi tut zburam, nica. Shi tora, fu shi el prezidentul la elj la parei shi nica zburam cãndu shi cãndu, e, shi voi tsi adrats, cum adrats. Shi nji pãru cã au unã parei bunã aclo. Shi elj tut ashi, elj di Libilei dzãtsea cã tinirlji e cama greu s-lji aprochi, cã de, nu shtiu, vahi ashi va s-hibã ti tuts cari suntu minoritari, ma cã adra lucri. Rumanshii di Elvetii, nu? Elj cãts ma suntu? Ghini, vahi nu shtii cãts suntu, ama nu suntu multsã, minduescu. Nu suntu multsã, nu. Shi elj au bileaia aestã cã suntu, cã s-poati s-chearã limba lor? Tora elj au, easti limbã oficialã aclotsi, ashi cã au multi, multi avantaje. Va s-chearã, nu shtiu, ma s-chearã, ma ashi di tsi dzãtsea, shi elj zburãscu cama ptsãnj di tiniri. Aeshti aushi zburãscu limba shi nica easti ma multu, nu-i mash ti zburari aclo, cãt cã, cãt multu s-minã tu lucrul a lor. shi cã tinirlji cama ptsãn shi cama ptsãn. Easti zori s-aflã cari s-adarã, s-tsãnã yii tutã parea. Cari va dzãcã cã bileili a noastri nu suntu mash a noastri. Ashi easti. Ma am unã ntribari di la Vio Cãrciun, cari dzãtsi cum fu andamusea di Ohrid. Iu fu unã andamusi cu cãntitsi. Fu multu mushatã andamusea di Ohrid. Eu fui tamam tu parea di cãntari, cã eara ma multi parei aclo tsi eara, shi avum concerti Ohrid. Tu ma multi limbi, nvitsãm cãntitsi shi di la un shi di la alantu, li cãntãm. Tora tsi nj-aduc aminti tora cã fu ti hazi atumtsea, cã noi lipsea s-alidzem un cãntic. Shi shidzum noi, nã minduim shi dzãsim, haidi, va s-cãntãm La Valea di Ianina. Tora canã dit noi cari eara aclotsi tu parea di cãntari, nu earam cãntãtori. Ashi cã dzãsim, hai s-alidzem un cari s-nu hibã multu zori, cã ahãt putem. Shi aleapsim La Valea di Ianina shi lã spusim shi alãntor, avea un dascal di cãntari aclotsi. Lã spusim cãnticlu, s-lu nvitsãm shi nã ntribã pãn tu soni, dupã tsi lu cãntãm di vãrã dauã, trei ori, nã ntribã, ma tsi dzãc stihurli? Shi nã acãtsãm s-lã dzãtsem. La Valea di Ianina. Dupã tsi dzãsim, dzãsi, lele, ma estu e cãntic di jali, cã tsi ari ritmul aestu ashi hãrios. Shi atumtsea aduchim shi noi cã ashi easti, ma. Unã ntribari bunã. Unã ntribari bunã, e. Shi aclo eara shi alti milets, nu? Minduescu, tu parea atsea tsi cãntat. E, eara multi milets. Ma tsi fu nai ma mushat la seminarul aestu di Ohrid fu cã nã adunãm tuts armãnjlji, cã eara shi di Machidunii shi di Arbinunshii, ti noi fu ti nipistipseari, cã earam shi di aclo, shi di aclo. Aestã fu nai ma mushata parti, cã nã aveam noi parea noastrã aclo, tu seminar. Mushat, shi pãn tu soni s-cãntã shi armãneashti. Shtiu cã tini ai giucatã shi tu proiectul Tenda al Toma Enache. Dzã-nã ndauã zboarã shi ti proiectul aestu. Oh, aestu fu tora shi multsã, multsã anj. Ma fu protlu, di tsi shtiu mini, fu protlu proiectu di teatru al Toma shi ma mari, cã el avea adratã niscãnti piesi cu ma ptsãni personaje. Fu un proiect muzical, ma multu, cã nu avea multi zboarã tu el. Shi ãl giucãm atumtsea tu ma multsã cãsãbadz. Shi aestã tsãn minti cã fu multu mushat, cã nã alinam tuts tu autocar, nidzeam, giucãm shi Slobozia, giucãm Custantsa, giucãm di ma multi ori. Ia, cã nj-aduseshi tora aminti di el shi va s-caftu shi înregistrarea, s-u ma ved unãoarã, s-ved cum easti tora dupã ahãts anj. Tini aveai unã turlii di rol, erai cãntãtoari, tsi adrai tu spectacolul aestu? Mini avui niheamã text, mini avui niheamã zboarã ti dzãtseari, giucam un rol di ficior. Aha. E, shi nu nj-aduc aminti tora ghini, ma zboarãli eara tsiva cã earam iuva tu club, giucam, cã de? Shi mi-asuna dada pi telefoni shi mini apãndãseam shi dzãtseam, „E, dado, tsi vrei? Gioc aua cu ficiorlji, lasã-mi tora.” Tsiva shi nu nj-aduc aminti tamam, ma aestu eara rolul a meu, ashitsi, ahoryea. Shi dapoaia, tu alanti eara un pirmith aclo cu cãntari, shi tsãn minti shi repetitsiili di atumtsea, cã li tsãn minti multu ghini. Adram tenda, unã tendã mari, mari shi mushatã. Shi multu zori ti adrari pãnã nã ishi. Ma eara, am adutseri aminti multu mushati di atumtsea. Tora cã dzãseshi cã giucashi un rol di ficior, nj-adush aminti cã tini nj-ai dzãsã, mash ashi niheam shi nu shtiu cum fu dealihea, cã ai shi giucatã tu stranji di ficior, i aestã fu tu tenda, eara la Pilisterlu. Nu shtiu cãtse mini agiumshu di ma multi ori s-gioc ficior. Acã tu teatru ashi ahurhi cu tenda. Nu shtiu cãtse agiumshu s-gioc ficior. Nu tsãn minti. Ma dapoaia mini shi tu liceu intrai tu parea di teatru shi aclotsi, cum s-featsi cã tut dauã roluri di ficiori avui. Easti ashi ca, ma giucai shi la Pilisterlu, alãxitã tu ficior. cãtse nu aveam ficiori. Shi nu avea cari s-gioacã. Shi eu shteam, maca adram coregrafiili, mini shteam shi tsi lipsea s-gioacã ficiorlu. Ashi cã dzãsh, hai. Shi unã oarã, dauã ori, trei ori, fu di ma multi ori. Mea cã shi tu, cãndu eram tu Ghirmãnii, tut ashi, aclotsi nu avum ficiori cari s-yinã. Ashi cã mini, tuti spectacolili di aclotsi li giucai alãxitã tu ficior. Shi cum s-ducheashti s-eshti alãxitã tu ficior? Angreacã ma multu stranjili. E, atseali tsi li aveam atumtsea angrica multu. Shi li ducheam eu, tora. Loam naima njicã armatã di ficiori, cã di tuts ficiorlji, eu. Sigura. Tsi dzãc, giucam cu naima njica featã, naima shcurta featã, cã di. Mutrea alantsã, cã s-duchea cã nu eram ficior. Sigura. Ma Fatsi s-adrat spectacolul, tora cum s-hibã s-adarã. Nu, ma bilea easti cu ficiorlji fu dipriunã shi atsea aveam aflatã noi atumtsea ca s-u andridzem. Hai, tora. Cum tsi s-hibã, lipseashti s-giucãm. Cã zburãm di Toma Enache, ma s-achicãsii ghini, adrash shi figuratsii tu filmul a lui, Nu hiu faimos, ama hiu armãn? E, cu Pilisterlu. Avem unã scenã cu Pilisterlu, e. Cum tsã pãru experientsa aestã, s-vedz niheamã cum s-adarã platoul di film, di filmari? Fu interesantu, multu interesantu. Furã dauã sceni, una eara cu Pilisterlu, dealihea, shi noi earam alãxits, armãtusits armãneashti, aclotsi iuva dinãpoi. Shi tu alantã scenã, cã tora nj-aduc aminti cã furã dauã, alantã scenã nji pãru multu interesantã, cã eara scena dit club. Shi lã bãga, elj lipsea s-zburascã, tu club eara, s-avdza muzica multu cu silã. Shi lã bãga, ninti s-acatsã s-filmeadzã, lã bãga muzica ca s-ducheascã cãt tari lipsea s-hibã shi cãt tari lipsea s-zburascã elj. Aha. Aestã nji pãru multu interesantu. A, tsi mushat, cã ashi easti dealihea, cãndu eshti iuva iu s-avdi multu cu silã muzica, shi zburãshti multu cu silã. Ama easti zori s-agiundzi s-zburãshti, s-ducheshti cãndu tini ti avdzã normal, cãndu nu ai muzica. A, aestã e multu mushat. E, aestã tsãn minti multu ghini di atumtsea. Fu unã dzuã ntreagã, cã shidzum multu vrea aclotsi pãnã s-adrarã dauli sceni, tu idyea dzuã furã shi shidzum niscãnti sãhãts buni. E, cã minduescu cã nu s-adarã di prota, ashi, ghini, ashi, scena. Ashi, e, pãnã andredz, pãnã, de. Shtiu cã earai shi tu AIESEC, dzã-nã niheam tsi easti AIESEC pãn tu soni shi tsi adrash, tsi proiectu avush cu elj. Mini fui cu un proiectu cu elj tu Polonia, fu un proiectu ti vearã, tu cari neshu ca participantu, mini nu fui tu pareia AIESEC. Neshu ca participantu, giumitati di proiectu fu, shi aestu lipsea s-hibã prota shi prota, ta s-nvets cilimeanjlji di gãrdinicã engleza. Nidzeam la grãdinitsã, la gãrdinicã, nu shtiu cum lji dzãtsi pi armãneashti, gãrdinicã, vahi, s-hibã zborlu bun. Nidzeam aclo shi zburam cu elj engleza, lã pirmituseam unã altã, dupã ilichia lor, cã tsi aveam niscãnti ori shi njits di 2-3 anj cari cama zori s-achicãseascã, alti ori aveam shi ma mãri di 5-6 anj, iu achicãsea, shtea niheamã englezã shi puteam shi s-zburãscu cu elj. Shi fu multu mushat proiectul aestu. Aclotsi shi vidzui prota oarã unã gãrdinicã cari nidzea pi turlia di anvitsari Montessori. Shi nj-avu hari multu, nji pãrurã ahãt, nu shtiu cum s-dzãc, ahãt itsrã cilimeanjlji atselj, s-pãrea cã suntu, shi eara njits, avea 3-4 anj parea iu earam eu. Ma shtea s-adarã ahãt multi lucri, yinea, mi lua di mãnã, haidi s-nã agiucãm. Shi di atumtsea nji pãru multu interesantu. Shi dapoaia a daua parti di proiectu fu tu un centru di terapie cu cai. Shi aoatsi fu iara multu, multu mushat. Aestã nu lipsea s-hibã prota tu proiectu, ma nu shtiu tsi s-featsi, cã mi pitricurã shi aclo. Dauã stãmãnj shidzui aclotsi shi aeshti, cãndu agiumshu, nã ntribarã: „Shtits, vã alinat vãrãoarã pi vãrã cal, shtii, vãrã?” Shi eu mi aveam alinatã di vãrã dauã ori, nu multu, ma shi shteam niheamã, shtii, shi eu. Shi cãndu vidzurã ashi, dzãsirã: „A, haidi, maca!” Ashi cã atumtsea cãndu, icã dupã tsi bitiseam lucrul, icã ma s-nu eara ananghi tamam di tuts oaminjlji cari earam aclotsi, mi lua: „Haidi s-ti alinj shi tini.” Shi mi alinarã pi unã oarã, eara di aestu di curse, di alãgari, multu mari, nji lipsi unã scarã ca s-mi alin pi el. Shi aclotsi duchii, cãndu nji dzãsirã: „Haidi shi tora s-videm ma s-pots.” Elj, pi ningã hipoterapie, adra shi cu cilimeanj cascadorii. Aha. Lj-anvitsa. Nu shtiu cum s-lã dzãc. Lj-anvitsa s-shadã tu cicioari pi cal, lj-anvitsa s-adarã turlii, turlii di ahtãri. Shi adra atumtsea, tamam adra cu dauã feati. Shi cãndu mi alinarã shi pi mini calu aestu analtu, dzãsirã: „Haidi s-ti nvitsãm shi tini, nu vrei? Mea, fãrã mãnj, cum easti.” Shi fu... Eara s-nu cad, cã eara multu analtu. Shi nvitsash shi... Nvitsai, nvitsai, vrui, nu vrui, dzãsirã: „Hai cã pots, pots”, shi dzãsh cã pot, tora, tsi s-va s-facã, tsi... Nu ari cãti. Mi nvitsarã shi s-duc carotsa cu cai, tut ashi unã dzuã mi scoasirã priimnari tu carotsã shi dzãsirã: „Haidi, tora ia tini.” I zori? Easti niheamã, dupã tsi nvets cama ghini. Ma avea acãtsatã s-alagã ghini calu, ashi cã nu shteam. Ma shi di cafi dzuã, tsi adram eara cã lji scuteam, eara tut cilimeanj cari adra hipoterapia, lji scuteam cilimeanjlji priimnari pi pãduri, pi calu. Shi noi tsãneam calu, imnam pi ningã elj, lji zburam s-videm cã suntu ghini, cã nu lã lipseashti tsiva. Shi aestã eara cama lishor, mash cã mi cãlca calu pi cicior multu. Aestã eara bileaia, cã avea niscãntsã cai njits, eara cãt mini di analtsã, ma cã tsi shideam aproapea di elj, ca s-shi puteam s-vighem, cari aveam alinat pi cal s-hibã ghini, niscãnti ori ciciorlu agiundzea ciciorlu a calui shi pi ciciorlu a meu. Agiumsi ciciorlu shi la usha di amaxi, agiumsi shi la cãlcat di cal. Ama ghini cã nu armasi cu tsiva. Ama vream s-ti ntreb niheam shi cum easti terapia aestã cu cai ti njits? Cu tsi agiutã, cu tsi nveatsã? Nu am avdzãtã canãoarã di terapii cu cai. Eara njits cu turlii, turlii di bilei cu mintea, dzãc ashi. Aha. Shi aclotsi eara agiutorlu, cã tsi avea niscãntsã cari nu vrea s-badz mãna pi elj. Turlii, turlii di bilei shi cu cai elj s-duchea ghini. Aha. Elj cã eara alinats pi cali, cã ãlj agiutam s-aibã angãtan calu s-lu cheaptinã, ti elj eara unã activitati cari lã adra ghini. Cum fu ti tini s-lucredz cu ficiurits tsi mea cã au ananghi niheam ahoryea, tsi nu suntu ficiurits ca tuts alantsã? Prota nu shteam, cu niscãntsã nitsi eu nu shteam tsi lipsea s-adar, tsi nu, ma cã elj nã dzãsirã, cãndu agiumsim aclo, nã dzãsirã niheamã, atsel vedz ashi, atsel vedz ashi. Shi lipsea s-ai niheamã angãtan di elj, s-lji mutreshti, eara borgi niheamã, niheamã ma mari, cã shteam cã au bilei, ma tut, nitsi nu vream, cum dzãc eu, s-nã purtãm ahoryea cu elj, cã tsi avea shi altsã cari eara ma ghini, alti bilei ma njits, dzãc ashitsi, shi nu vreai s-ducheascã ahoryea tu vãrã turlii cari nu-i bunã. Ashi cã, da. Minduescu cã lipsea mash s-shtii cum s-ti aprochi, s-nu hibã tsiva, cum dzãc, cu irushi, irushi, minduescu, s-nu lj-aspari. E, cu niscãntsã ashi eara. Avea turlii, turlii, ti atsea dzãc cã cu niscãntsã giucam cu topa. Shi cu altsã lipsea s-avem ma multu angãtan. Shi cum tsã pãru partea atsea s-tsãnj ceasuri di anglicheashti cu njitslji di gãrdinici. Fu mushat, fu mushat, multu mushat. Tu niscãnti gãrdinitsi eara multu njits elj shi eara zori s-achicãseascã tsiva dealihea, ma cãt putui, lã dzãtseam buielj, lã dzãtseam. E, ashi ca proiectu, tsã dzãtseam, ma s-ai cum s-lã tsãnj niheamã s-zburãshti di iu yinj tini, di culturã, di ashi. Shi priu s-putu, priu eara niheamã ma mãri ficiorlji, adrai shi lucrul aestu, ma tu multi di eali ashi s-tihisi cãtse tu gãrdinitsi suntu lãndzidz multu shi cãndu agiumshu la niscãnti di eali, eara mash giumitãtsi, cã ma ptsãn di giumitãts aclo shi avea armasã mash atselj njitsi shi ma zburam cu elj, tsi s-hibã, nvitsam shi eu di la elj, cã elj yinea shi nji zbura pi polonezã shi lipsea s-nvets cum dzãtsi apã, cum dzãtsi tsi nji cãfta, cã yinea s-nji caftã cãti unã altã. Ma fu multu mushat experientsa. Acã shi proiectul, el, proiectul, mini nesh singurã di aclo shi earam mash alti dauã feati dit Europa, alantsã di tutã lumea. Shi aestã fu iara mushat, cã avum oaminj cu culturi multu ahoryea shi ducheam un di alantu cã him ahoryea. Di iu eara alantsã, dzãtsem, di tutã lumea, di iu? Di Etiopia, di Malaysia, di Canada, di Pakistan, di India. Dealihea tutã lumea. E, shi ducheam, zburam un cu alantu, easti, la tini cum easti, la tini cum easti. Shi aestã fu mushat shi oaminj, dealihea oaminj multu, multu mushats. Shi tsã dãdea, iara cãndu zburai cu elj, tsã dãdea shi tsi un ducheari cã pots s-adari tsi s-hibã, cã Aestã angreacã multu, s-ai duchearea aestã. E, e. Dzãseshi cã tut aclo vidzushi prota oarã cum easti sistemlu Montessori. Nu mash ti gãrdinitsi, cã pãn tu soni sistemlu aestu easti shi ti sculii. E, e. Dzã-nã ndauã zboarã di cum easti sistemlu aestu. Easti un sistem minduit niheamã cãtã ficiuric. Ti atsea cã bagã multu, angreacã multu pi tinjia tsi s-u portsã a ficiuriclui, pi cãtã andridzeari lipseashti s-adari aclo, iu creashti, iu shadi ficiuriclu, cã iu anveatsã, tora, tsi dzãc, mini lu vidzui sistemlu tu unã gãrdinicã, el s-adarã shi tu sculii, mini tora mã mutrescu cum s-lu adar acasã cu ficiorlji a mei, ma multu ashi cã pi partea aestã ghivãsescu ma multu shi s-ved cum pots s-adari. Pi tini marli cari lu creshti s-lu mutreshti, ma s-lu alashi el s-creascã cum shtii el. Cã Maria Montessori, cari mindui sistemlu, ea pistipsea cã tuts ficiuritslji pot elj, di anda s-amintã, pot s-shtibã elj nai ma ghini cum s-anveatsã. Shi lipseashti mash s-lji alashi. E, suntu niscãnti principii multu buni cu cari mini rezonez. Cum adari s-ai arãvdari, s-ashteptsã s-anveatsã ficiuriclu tu ritmolu a lui? Tsi dzãtsi metoda aestã? Dealihea ashteptsã mash, lji dai activitãts shi ashteptsã s-vedz cum s-dutsi njiclu? Prota lipseashti s-lu mutreshti shi s-vedz tsi ari hari, tsi poati s-adarã, tsi nu poati s-adarã. Tsi adarã cãndu nu poati s-adarã vãrã lucru. Shi dapoaia, dupã tsi vidzushi lucrili aesti, s-vedz tsi pots tini s-alãxeshti cãti niheamã ta s-lu agiuts. Deci s-va dzãcã cã ma s-vedz cã lji dãdeshi vãrã lucru ti adrari shi nu poati, easti multu zori tu el, s-lji dai tsiva ma lishor. Ma s-vedz cã easti multu lishor, lu adarã agonja shi s-aurashti, s-vedz cum s-adari s-lji dai tsiva niheamã ma zori. Iara, dzãtsi shi s-lu agiuts ahãt ptsãn cãt s-poati. Acã di multi ori, cãndu vedz cã nu poati s-adarã vãrã lucru, dzãts, „Haidi cã adar eu.” Ma nu, lipseashti s-ti tradz, s-mutreshti, s-vedz shi s-lu agiuts ahãt ptsãn cãt s-poati. Mash ma s-tsã caftã nai ma ghini. O, aestã e zori. Easti. Pots s-adari cu njitslji a tãi, ashi? Di nai ma multi ori pot, ma niscãnti ori shi nu s-poati, cã tsi, ma s-lu alash s-shi bagã singur pãpãtsãli shi lipseashti s-fudz shi el, lji lipseashti giumitati di sãhati ti aestã, nu pots s-ashteptsã giumitati di sãhati. Ma aclo iu s-poati, e, ãl las. Multu ghini. Minduescu cã easti un copus. S-nu eshti para prezentã. Minduescu cã easti zori, easti zori. Shi ti mindueshti cã sistemlu aestu Montessori easti unã filozofie bunã ti cum s-creshti njiclu acasã, i ti mindueshti dealihea cã easti un sistem multu bun, dealihea s-tsã dai njitslji la sculii Montessori? Aestã cum u vedz? I nica sigura cã ai chiro ti njitslji a tãi, ama eram curioasã, cum u vedz? Eu dzãc cã shi, shi. Easti bun shi acasã, cã tsi pots s-adari niscãnti lucri di cãndu s-amintã njiclu. Ma shi dapoaia tu gãrdinicã, tu sculii, tu, s-dzãc, la noi nu shtiu ma s-hibã, shtii, cilimeanj ma mãri, ma el s-dutsi pãnã di 18 di anj sistemlu. Sistemlu. E, ashi cã nji si pari cã easti bun, e ma bun di tsi avem noi aoa tu vãsilii clasic, dzãc ashi. Cã tut zburãm di partea di educatsii, tini erai shi tu proiectul Anveatsã Armãneashti. Cum fu atsel proiectu? Tsi adrash tini aclo? Mini eram tu parea cari andreapsi audiobook-urli tu proiect. Easti va dzãcã cã andridzeam înregistrările. Nidzeam la studio cu cari lipsea s-înregistreadzã tu dzua atsea, shideam cu elj aclo, tsi videam tsi lipseashti s-înregistrãm, ma s-eara tsiva tsi lipseashti iara, shi dapoaia shi partea di editare. Va dzãc cã nji dãdea cã tsi eara pi armãneashti shi ficiorlu atsel di la studio nu shtea armãneashti, el nu shtea cum, tsi lipseashti s-adarã. Shi nji pitritsea a njia înregistrările shi dapoaia eu li loam shi tãiam di iu nu eara ghini, li alicheam, li bãgam. Nvitsai multu s-lucredz cu aestã atumtsea, cã tsi shi eu nu shteam. Shi cãndu adram înregistrările atumtsea, nu ducheam multi tsi putea s-mi ncurcã dapoaia cãndu lipsea s-li tai shi s-li bag. Aha. Shi niscãnti ori zborlu nu ishea di prota, ãl dzãtsea atumtsea trãoarã, di nica dauã ori, mash cã pãn tu soni cãndu ascultam, canã dit atseali treili nu eara ghini. Aha. Shi eu n-aveam di iu s-ljau iara omlu ta s-înregistrãm nica unã oarã, ashi cã tãiam giumitati di zbor di iuva, cu mesea dit partea alantã, cu bitisita, ca s-asunã ca un zbor. Shi dapoaia, ghini, ficiorlu atsel li andreapsi ca s-asunã shi cama ghini tu bitisitã, ma fu lucru multu. Sigura, easti lucru cu multi detalii, va mari copus, cari va dzãcã cã alicheai, sigura, alicheam zboarãli. Alicheai zboarãli, easti, eu mi minduiam cã alicheshti, s-dzãc, cu fraze, cã ghivãsi atsel tsi lipsea s-ghivãseascã audiobook-lu, cartea, tu format electronic, cã ghivãsea unã frazã, ma multi, unã frãndzã, shi dapoaia avea unã njicã alatusi shi tini alicheai, ma nu mi minduiam cã alicheai shi tu un zbor, adrai di trei zboarã un. E, di multi ori ashi fu. Shi alti ori cãndu nu aflam cãti vãrã zbor nu avea ishitã shi nji lipsea unã cumatã, cãftam cumata atsea, iu u dzãsi tu altu zbor, u scuteam di aclo. Cu multu lucru. Cu multu lucru shi dealihea cã eu, pãnã tora, eu nica nu ascultai, cã tsi atumtsea li ascultai di ahãti ori, eu pãnã tora nu ascultai audiobook-urli di la Anveatsã Armãneashti, nica. Pirmitili, cã atseali fu nai ma multã zori. Shi înregistrai ti Tartuf shi ti nica un dit pirmiti, cã de, shi aclo nu avu cari shi mini shi ashi eram aclo. Shi aestu fu lucrul. Ma fu multu mushat. Aveam ashitsi, cãndu bitiseam cãti vãrã înregistrare, ducheam cã, tsi ghini cã ishi. Shi dealihea easti un lucru di simasii, s-li ai ghivãsiti mushat, pirmithi shi alti cãrtsã tsi bãgat voi pi audiobook, easti multu di simasii, angreacã. Ti atsea cã fatsi s-ai hãlãts, materiale cu cum s-avdi limba armãneascã. Cã easti zori s-anvets unã limbã mash cã ghivãseshti, lipseashti shi s-u avdzã. Nu s-poati, nu s-poati. Ashi easti. Ma s-nu avdzã, nu ai cum. Ashi cã proiectul, tut proiectul fu di mari simasii. Tsã aduts aminti tu tsi program adrai alichearea aestã? Nu mata shtii, vahi. Minduescu cã eara tsiva adrat maxus ti lucrul aestu. nu? Nji lu avea datã ficiorlu atsel di la studio, Audacity, dzãc. Ashi. Nj-aduc eu aminti, nu shtiu ma s-nu alãtusescu. Eara tsiva multu simplu, cã maca eu nu shteam s-lucredz tu ahtari lucru, lu ntribai ficiorlu atsel, dzã-nj tsiva tsi s-pot, s-hibã lishor ti mini s-adar. Shi tu atsel, ashi, cãti niheamã, cãti niheamã. E, shi tut anveatsã armãneashti, shi dapoaia tsãnui shi matimatili ti ficiurits, deadun cu Mirela Sima. Matimati di limbã? I di limbã, di limbã. Eara shi di ficiurits, eara un turlii limbã, culturã, cu giocuri, cu... Earam shi atsea. Pari cã tsã ari hari s-lucredz cu ficiuritslji. E, eara, aesti furã tu idyiul an. Shi Polonia, cãndu earam, shi cu anveatsã armãneashti, furã di unãoarã. Ma, e, nj-ari hari. A njia nji pari multu zori cu ficiuritslji njits, njits, ti atsea cã lipseashti s-ai multi, multi giocuri ndreapti dininti, multi activitãts, ti atsea cã lã s-aurashti ahonja, cã, sigura, cãndu ai 4 anj, nu pots s-shedz s-ascultsã un pirmith 15 di minuti. Minduescu cã easti multu. Lipseashti s-hibã cama shcurti activitãtsli. E, lipseashti, dupã tsi shedz cu elj shi anvets tsiva, s-lji alash niheamã s-agioacã, s-lã dai vãrã tsiva ta s-aruchi niheamã ritmolu. Sorina, vream s-ti ntreb shi di unã mirachi a ta, pi ningã gioc, cari va dzãcã road trips, tãxidi cu aftuchina. Vgãrli cu aftuchina. E. Cum ahurhi? Cum ahurhi? S-tihisi cã adrai multsã kilometri cu amaxea di niscãnti ori shi duchii cã nj-arãseashti. Shi dapoaia avui, vream s-ved multi dinãoarã, cã di aclo ahurhi. Ma s-ti alinj tu avion, ti dutsi tu un loc shi ghini, pots di aclo tsi s-ljei amaxea shi s-... Ma s-nedz pi varianta di mi alinai tu avion, nesh tu un cãsãbã shi armãn aclo, tsi s-vedz mash cãsãbãlu atsel, cã nica, ca shtii tsi, anvãrliga. Shi a njia nj-arãseashti s-ved ma multi, cã tsi, nji pari mushat cãndu trets ashi di tu unã culturã tu altã. Aesti tsi li adrai pãnã tora, cã va s-ma adar shi ma multi, ma pãnã tora earam unãoarã cãtã Gãrtsii, Arbinushii, Muntenegru, Croatsia shi nãpoi cãtã tu Sãrbii. Shi ora tritseai, adzã avdzai unã limbã, mãni avdzai altã, altsã oaminj, altu loc, shi aestu nji pari multu interesantu. Ma adrai nica un tut ashi pit Romãnia, iara shi atsel, ca s-vedz shi tu idyea vãsilii, cum suntu oaminjlji ahoryea, dit un loc tu alantu. Shi tora atsel dit soni, lu adrãm shi cu ficiorlu. Shi tut ashi, adrãm, neasim cãtã nclo, cãtã Budapesta, Bratislava, Viena, Ljubljana, Belgrad shi nãpoi Romãnia. Shi Zagreb. Ashi tsi, tu cãsãbadz, tora nu pots s-dzãts, cãndu adari ashi tsi nu pots s-dzãts cã vidzush ca shtii cãt, cã tsi shideam dauã, trei dzãli tu cafi cãsãbã. Ma aestã nji pari mushat. Shi altu tsiva easti cã nu easti, cafi oarã cãndu fudzim ashitsi, fu, cum dzãc, calea nu fu minduitã tutã di prota. Dzãsim, prota neam aclotsi, di aclotsi hai cã videm. Shi aestã ti alasã s-alãxeshti niheamã mintea. Videam cari ca shtii tsi anvãrliga, dzãsim, hai, dauã dzãli neam aclo, cã hai, iu s-hibã. Shi vedz ahãti multi locri mshati, pi cari nji pari cã altã turlii, nu shtiu, ma s-pots s-li vedz. Ashi easti, di unã parti nu vedz ahãt multu dit mari cãsãbadz, ti atsea cã nu ai ahãntu chiro, di altã parti vedz horli, tsi nu va s-videai vahi canãoarã. Shi turlia aestã di vgari sh-adutsi niheamã multu cu cum adra oaminjlji tãxidi ninti. Cã dealihea easti tora cã ti avdzam cã zburãshti, cã him ahãt nvitsats cu turlia aestã di culai, ti duts la aeroportu, ljei aeroplanlu shi ti duts iu ai lucru shi nu ducheshti, canda nu ducheshti cãt multu loc tricu di la un la alantu. Cãndu ti duts tu altu cãsãbã, tu Evropa dit ascãpitati, dzãtsem, Nu ducheshti cã tricushi di tut continentul pãn tu soni. E, ashi easti. Shi iara altu lucru easti cã vedz cãljurli atseali ma njits li niscãnti ori. Mea, tora, cãndu earam tu aestu dit soni road trip, ti alatusi, nu cã vrum. Bãgãm pi GPS, nu nã bagã pi autostradã. Adrãm multu ma multu, noi nu shteam cãtse adrãm ma multu, ma multu shi cãtse nu au autostrãzi tu Ungaria. A, alãtusit, nu vreats s-li bãgats ashi. Alãtusim, mash cã tsi s-featsi easti cã pãnã duchim noi lucrul aestu, nã bãgã pi niscãnti cãljuri multu mshati. Pit hori, shi earam, hai cã e ma mshat ashi dicãt s-ti alinj pi autostradã shi agiumsesh shi ai lucru, ma nu vidzush tsiva. Ashi fu, canda fu multu ma mshat. E, ashi easti, anda adari, cum dzãts tini, ai dichi, anda adari road trip, anda ti duts cu aftuchina, ari ma multu loc ti spontaneitati, ti unã mindueari tsi yini ashi dupu fotisi shi dzãts, hai s-dãnãsim aua, hai s-videm aua. Tsi ari. Sorina, noi nã apruchem di bitisita a muabetiljei a noastri. Shi noi, ca di cafi oarã, tu bitisitã avem trei ntribãri shcurti. Prota ntribari easti, ma s-ai vãrã zbor armãnescu tsi nai ma multu tsã ari hari? E, tora di oarã, zborlu cari nj-ari hari easti bubuligã. Atsea cã nã nvitsã marli shi nji dzãtsi, itsi lucru veadi tora, nji dzãtsi, mutrea, mami, unã bubuligã. Shi nu easti bubuligã, nu? Easti, tsi va s-hibã. Ma easti tora shi tsi nj-yini tu minti. Shi zborlu avrã nj-ari hari multu. Nu shtiu cãtse, ma. Easti un zbor mushat, ashi. E. Ai vãrã mãcari armãneascã tsi nai ma multu tsã ari hari? Mãcarea armãneascã easti pita cu lapti shi oauã. Atsea pot s-u mãc tahinãrli di prãndzu shi serli. Nai ma buna. Shi ai vãrã cãnticu armãnescu tsi nai ma multu tsã ari hari? Suntu ma multi cãntitsi, ma tsi nj-yini tora easti La shopatlu din Chiari. Un cari nj-ari hari multu shi Ghini vinit oaspitslji a mei, iara nj-ari hari shi cum sunã shi tsi, shi di aesti cama moderne, nu shtiu, criscui cu Sirma Guci cãndu earam njicã shi multi di a ljei nj-au hari. Eu dzãc cã shi boatsea a ljei ma multu, cãtse u avdzam dipriunã shi nj-armasi ashi ca ti suflit. Ashi easti, ari multi, multi shi mshati. Haristo, Sorina, cã shidzushi cu noi ahãntãoarã shi cã nã duseshi ashi niheam shi pit pirmithlu aestu a gioclui, shi nu mash a gioclui armãnescu, shi a gioclui niheam ma exotic, shi a gioclui contemporan. Shi mi hãrsescu multu cã putum s-zburãm shi s-videm cari easti mutrita ta dupã tuts aeshti anj di Pilisterlu, di CTRM, maxus cã earai ahãt njicã cãndu ahurhishi. Shi aestã nji pari multu mushat. Haristo shi eu ti muabeta mushatã tsi u avum. Adicã e multu ghini shi mea cã nj-adush aminti di multi lucri tsi li aveam agãrshitã. Mi hãrsescu. Shi lã hãristusim shi a mutritorlor a noshtri. Shi gioia cari va s-yinã, va nã videm iara cu altã muabeti. Ashi cã s-avets unã searã mushatã. Mushatã.